Dawqcawq puq ma de arlawr, heugar zagaq yaqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Iqnan aqjeq garkawv-anr nae janoeq jadur mawf nga aernar, aqda aryaer huiq-eu laer arlawr de, ความสำคัญของพ่อ arlawr. Aqda aryaer huiq-eu, aqjeq mirnae aqda aryaer huiq-eu garkawv ja mawf nya laer, iqnan aqjeq mirnae aqda aryaer huiq garkawv ja mawf nya aernar, mirnan nan arlawr, ngaq cawq tiq ghaq aer la, heupov aqda arnan keuvlar ngae, pu-anr bae dawqmaeq maeqlar naeqlaf laer arlawr de nar, ngar maqmaeq lar-aer naeq le. Arlawr, ngar dawqmaeq maeq ir laer teulof-aer ir ir maqpar maeq ir ma-aer naeq le dzaw mawf nar, ngaq irkanr oe nae dzaw le maqngeur nar-awq nyi ngamaf heulof dzawgeuf jeq jav mirnae lawr, yawqjawr nav lawr, oflawm lawr, caf oflawm miq laer nar mirnae, gar dzaw le-awq maqngeur nar-awq nyi ngar teu pawdzer ngaeq ma laer teulof noeq ma nae arlawr de nar, mirnae, heugar iqnan aqda naeq-aer tafler-eu garkawv deuq arcuif ja ma laer ja-awr nae noeqtsaev, heugar dawv-anr nar lawr, zagaq-euq aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq gharduq gardanr tsoeq taef-a laer jan ma arlawr nar, tiqpov nar, aqjox-aer za aernaeq paq nga, aqjeq-a laer aqjox aernaeq nya paq nga laer maqnoeq dov nya ngae lawr. Aryuif miqdzmq nae ngaeqtaq-euq gar-anr narhaq-awr nae, teulof ghae-a jer, aqda deuq tov-a jer laer lawqmuir aer hawq nyi maqgar nga laer ma nae arlawr de nar, ghaq yur mawf deuq-aer ma, ghaq yur mawf deuq arlawr. Ghawqmya nan maqghae nyiqshawq sarpaeq nan nga lawr. Aqda, mirtsaq khoertav nae aqda deuq-anr taqhuiq-eu arnan laer teulof-aer janrdov taq khoer keuvlar nga yaqnyir deuq nar mirnae, ngar khoer maqkeuvlar khoer nae arcuif ngaeq-awr nae dawv-anr taq ma laer ma nae lawr, nyiqshawq nyi suqsaq paq ghae jeq jav sarpaeq nan nyi, deuq taqnymr le aqngeur jeq suqsaq nar nmr, ngaeq ngae jawr maqpar dan mirnae iqnan nae ngaeq-awr nae dawv-anr taq ma lawr de. Mirnae, aqda aryaer aqjox-aer huiqla laer, aryaer huiq-eu aqda laer aer-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawr de. Aqda deuq aqjeq arjeq aqjox-aer armyavni aqjox-aer nga laer iqnan arlawr arcuif nmr manr ir-eu maqsiq, manr ir gar gur nya nga bae lawr de. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq narhaq jir-awr nae dzawgeuf narhaq geuf nar, tiq ghaq-anr gardanr maqtsoeq-awq, tiq ghaq-anr gardanr tsoeq taef-a laer noeq ma arlawr. Aqda deuq arlawr ความสำคัญของพ่อ พ่อสำคัญยังไงในครอบครัว arlawr. Aqda aryaer aqjox-aer huiqla arlawr, zawqjir-eu lafkhoer aqda aryaer huiq arlawr de. Naqbav tif nar, uvlanr-eu, uvlanr-eu ghaq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq daefmaeq dzawmaeq naeq-eu jeq arlawr de. Naqbav tif aqda aqjox-aer aryaer huiqla aernar, uvlanr-eu paw arlawr, zawqjir aqgeu jir-anr aqgeu ghaq-euq zawqjir lafkhoer maqkaq, aqda deuq arbersaerlaer daef-awr nae aqda deuq zifdan ni maqdaef-eu zawqjir, aqda deuq shawrjaev ni maqdaef-eu zawqjir teu-aq, zaq taef-aer zifdan ni shawrjaev ni maqdaef nya. Khoermirnae, aqgeu ghaq zawqjir-anr maqkaq, aqda ghaq maqzif-awr, aqda ghaq jawqghaer maqkeuq-eu ngeur nar, zaq taef-aer jawqghaer keuq-aer teu arcuif yawshaq nga. Aerkhawf ni aqnymr-euq zir nar, maqgar tiq hmq-aq, ghawqmya paw dzawgeuf khar za mirnae lawr. Tiq ghaq tirghaq dzawgeuf khar za nar, aqcawq-anr hawni hawgeuf dzawgeuf nya laer arlawr. Aqda maqmuiq mir-aer zaq maqmuiq ya laer aermawf geuf nmr maqngeur. Aerkhawf ni, aqda zawqjir-euq lafkhoer aryaer aqjox huiqla aernar, uvlanr, arlawr de, uvlanr-eu baoq teu aqda ghaq-anr bifnaeq taq. Khoermirnae uvlanr-eu hawr nae, taqdawq aernar arlawr de, ผู้ปกครองและเป็นแบบอย่างของจริยธรรม laer nga arlawr taqdawq nae aernar, จริยธรรม aernar daefjawr-eu yawtsaq yawdawr jeq maqsiq teulof aer maqsiq nga jeq arlawr de, จริยธรรม. Heugar heu maeqnaeq-eu teu aqda ghaq-anr taf jeq nar khoermirnae, ghawqmya ghaq aqda-euq arnan keuvlar nar, aqda-anr ciqhuiq-eu, aqda garkawv jalar nar, zaqdeuq aqda aqmar yawzeu zabaw mae, aqda-anr zataq poeq mae, aqda aqmar lof lof-aer. Aerkhawf ni, aqda aqma deuq arlawr de, zaq-anr bae aqjox-aer zajanr la, yawqhar yawqha, ngar aqsurghaq pyeufle, ngar aqjeq le laer siqnya-awr nae zaqdeuq-anr daefmaeq jawrmaeq naeq-eu heu lawr, nuidae nyi aryaer huiq-a de laer arlawr. Uvlanr hawr nae yawtsaq yawdawr paw dzawgeuf duq pyeuf arlawr de, aqda ghaq uvlanr hawr-eu yawtsaq yawdawr garkawv paw dzawgeuf duq pyeuf arlawr. Taqdawq nae aernar, ความสำคัญของพ่อในครอบครัว nar aqjeq nga nar, ผู้ปกครองและเป็นแบบอย่างของจริยธรรม laer nga arlawr de. Khoermirnae heu nar aqda deuq-anr dawr-eu deuq nga arlawr. Tiqdeuv tiqdeuv-aer ir ma, jircu nyi tiq hmq taef-aer ngaeq jir ghae nar, maqdawv-anr nya gar guv nya nga bae arlawr de. Nyiq deuv tiqdeuv-anr bae par ir tsaf ma arlawr.